Күндү көрөөччүлэрбитин, кэрэ аҥаардары, далбар хотуттары сааскы маҥнайгы бырааһынньыгынан дьахталлар аан дойдутааҕы күннэринэн эһиэхэ баҕарабын кытаанах доруобуйаны, сылаас сыһыаны, истиҥ санааны, ыраас халлааны. Эһиги бүгүн көрүөххүт, биһиги нэһилиэкпит киэн туттар ыалын, элбэх оҕо ийэлээх аҕалара, үгүс сиэн тапталлаах эһээлээх эбээлэрэ Дарья Федоровна уонна Дмитрий Николаевич Яковлевтар дьоллоох ыал аатын чиэстээхтик сүгэн, олорбуттара биэһэн сылыгар уонна ыал күн күбэй ийэтэ Хэттон биир хаарын уулларбыт бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүгэр анаан биһиги биир дойдулаахпыт Валентина Васильевна Сартаева, Васильева ЗАГСа салаатыгар үлэлээн олорон алаһа авторскай оҥорбут Бигэ ыал диэн архыыптан ылыллыбыт биэриитин. Олох олоруу сиргэ саамай уустук тэрээһин. Киһи төрөөн, күн сырдыгын көрөн, борбуйун көтөҕөн, суолун-ииһин сөпкө тобулан, соргулаахтык, остуктук олорорго дьулуһар. Саха омук аар-саарга баарбытын биллэрбит олоҥхобутунан, номохторбутунан, өбүгэлэрбит көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдэн, сиэр-туом үгүс өрүттэрин харыстаан аҕалбыттара туһалыыр, үрдүк айыыларбытыгар сүгүрүйэрбит араҥаччылыыр. Өбүгэлэрбит ийэ айылҕаларын кытта ыкса алтыһар, төрөөбүт эйгэлэрин харыстыыр этилэр. Кинилэр үтүө холобурдарын батыһан, айылҕаттан айдарыллыыны кэспэккэ, аньыыны-хараны оҥорбокко, үтүө майгылаахтык олорорго, өрүүтүн үчүгэйгэ тардыһарга олохторун аныыр уонна оҕолорун иитэр ыаллар биһиги Ньурбабыт улууһугар элбэхтэр. Бигэ ыал диэн ааттаан алаһа биэриибитигэр бүгүн биһиги кэпсиэхпит Ньурба улууһун Маар нэһилиэгэр олорор уон оҕолоох Яковлевтар дьиэ кэргэттэрин туһунан. Ыал күн сиригэр киһи аймах үөскүөҕүттэн баар буолбут, үөһэттэн ыйаахтаах ытык тэрилтэннэн буолар. Урааҥхай удьуордарыгар туох суолталаах барыта ыалынан быһаарыллара, олох уйгута ыалынан түстэнэрэ. Ыал сүрдээх киэҥ өйдөбүл. Бүгүҥҥү биэриибит геройдара кэргэннии Дарья Федоровна уонна Дмитрий Николаевич этэллэринэн, ыал ийэтинэн эбэтэр ыал аҕатынан диэн тус-туһунан туппакка, ыал диэн биир сомоҕо, онон айылгыларын араарбакка бигэ ыал, дьоһун ыал, дьоллоох ыал диэн бииргэ тутан холбоон этиллиэхтээх эбит. Дарья Федоровна, Дмитрий Николаевич, саха киһитэ төрүттэриттэн силистэнэр мутуктанар. Эһиги бэйэҕит дьонноргут төрүттэргит тустарынан кэпсиэххит дуо? Дьэ, хайа баҕарар киһи бэйэтэ киэн туттар төрүттээх, ол төрдүн ууһун үөрэтэр. Оттон бу бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги кэргэмминээн, бу оҕобунаан, бэйэм дьэ интэриэһинэй бар тоҕус чыыһылаттан тахсар сыыппаралаах курдук олоробут. Ол аата биһиги мин ийэбиттэн Иккис оҕобун, аҕабар тохсус оҕобун. Аҕабыт ыал кыра оҕото тохсус оҕо, оттон бу биһи аттыбытыгар олорор оҕобут тохсус оҕо буолар. Дьэ, биһиги төрүттэрбит диэн оттон бары элбэх оҕолоох ыаллар этэ. Мин аҕам аҕата биэс оҕолоох тулаайах хаалбыт киһи. Хаан улахан оҕото 13 саастааҕар хаалар, кырата өссө оннооҕор биэс оҕо курдук кыра хаалаллар. Ону кэргэн ылбакка бэйэтэ иитэлээн атахтарыгар туруорар. Биһи аҕабыт оҕонньор Григорьев Федор Данилович бэйэтэ улаатан, ыал буолан тахсан, олоххо олорорун тухары төрдүс кэргэнигэр мин инэбин ылар. Бу үс инники кэргэттэрэ бары ыалдьан өлөллөр, онтон кини сэттэ оҕолонор. Бу сэттэ оҕотун кимиэхэ даҕаны биэрбэккэ, барыларын бэйэтэ тутан, хаҥаттан хаҥа кэргэҥҥэ сөп түбэһиннэрэн иитэлээн олорбута. Онтон биһи инэбитин Үөһээ Бүлүү тыатыттан бултуу сылдьан, алтыанчалаах сылдьан 22-лээх кыыһы сүгүннэрэн кэлэр. Ол сүгүннэрэн кэлэригэр кини биир эппиэккэ тиийэн кэлбит эбит, биһи инэбит. Оччолорго түөрдэн аҕыс сыллаахха сэрии кэнниттэн эр киһи аҕыйаҕа диир. Ол иһин мин кырдьаҕас киһиэхэ кэргэн таҕыстахпына, кинини ийэ буору хомуйуо, оттон эдэр киһиэхэ таҕыстахпына, сэриигэ баран өлүө диэн санаалаабыт. Ол иһин бу сэттэ оҕолоох киһи биэс оҕолоохпун диэн кэпсэммитин иһин үс кэргэн өлбүтүн, биир кэргэнин өссө кистээн икки кэргэним өлбүтэ диэн аҕыйатан туран кэпсэтиннэрэн, оччолорго хуорумдьуннан холбоһуу курдук бултуу сытан сир балаҕаҥҥа сытар кыыһы көрсөн кэпсэтэн кэргэн илдьэ кэлэр. Ол кэлэн биһигини алта оҕону төрөтөн, биһиги мин ийэлээх аҕам ол аата 13 оҕону бу хара илиилэрин күүһүнэн, ханнык да үөрэҕэ суох, чыыстай үлэннэн оҕолорун бары иитэлээн дьон гыммыттара. Онон билиҥҥи турукка биһи сүрдээҕин кинилэринэн киэн туттабыт билигин баар бииргэ төрөөбүттэр бары. Тоҕо диэтэххэ билиҥҥи кэмҥэ биһиги оҕону хамнас суох, үлэ суох, үлэлиир кыахпыт суох, элбэх оҕону иитэр кыахпыт суох диэн этэллэрин утарар өйдөөхпүт, санаалаахпыт. Ол курдук биһиги төрүттэрбит эмиэ былыр хара үлэннэн, ханнык да үөрэҕэ суох сылдьан барыта үлэннэн бэйэлэрин кыахтарынан оҕолорун иитэлээн дьон гынаттаабыттар. Ол курдук биһи 13 бииргэ төрөөбүттэн хаамай улахан эдьийбит эрэ үөрэммэтэҕэ уоннааҕылар бары үөрэнэн бэйэлэрэ үлэһит буолан онтон түөрт киһи үрдүк үөрэхтэнэн, онтон кэнникилэр бары бэйэлэрэ эмиэ үлэлэнэн, үөрэнэн, ыал буолан, оҕо-уруу тэнитэн биһиги өбүгэбитин тэнитэ олоробут дии саныыбыт. Ол курдук төрөппүттэрбитин батан мин ийэм Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх, Ньурбаттан аҕаланаммын төрөөн-үөскээн, бэйэм ыал буолан бу уон оҕону төрөтөн ыал буолан олордохпут. Оттон биһиги аҕабыт бэйэтин эмиэ төрүттэрэ элбэх остуоруйалаах дьоннор, ону бэйэтэ эмиэ кэпсиэҕэ. Баһаалыста, Дмитрий Николаевич. Оттон мин төрүттэрим Аҕабынан оттон дьоҥҥо сэргээбиллэринэн Тумус Ньукулай диэн биһиги аҕабыт. Мин дьоммор тохсус оҕонон хаамай кыраларынан төрөөбүт киһибин. Бу Өлөөнө эмээххин төрүүр сааһа ааһаарыкын да быһыылаах, уурайда дуу хайаата дуу диэбиттэрин кэннэ төрөөбүт киһи үһүбүн. Инньэ диэн кэпсииллэр. Аҕам оттон туоҕа төрдө Охонооһой, Дьаакыбылап Охонооһой диэн оҕонньор эбит. Ийэтэ Хыҥаах Аана диэн эмээххин. Оттон ийэбинэн буоллаҕына Күөгэл Өлөксөй диэн оҕонньор. Аҕата бу Күөгэл Өлөксөй оттон былыргы дьоннорго эмиэ оонньуулаах-күлүүлээх оһуохайдьыт киһи диэн кэпсииллэр этэ. Ол курдук ити Данила Күөгүлэ биир ыһыаҕар кэлэн ити Манчаары Баһылайы Онно ыҥырбытыгар кэлэн үҥкүү тыла этэн барбыта буолуохта диэһиттэн диэн кэпсииллэр. Ити билигин эмиэ бэчээккэ урукка оннук көстөн ааһар эбит. Сөп. Мин оттон Итэмэ кэпсээбитин курдук биһиги дьоннорбут тимир эмиэ үөрэҕэ суох бэйэлэрэ хара көлөһүннэринэн бу иитэлээн биһигини киһи хара оҥортообут дьоннор. Онон былыргы киһи уопсайынан оҕото үлэһит, оҕото сэниэлээх, сүрэхтээх, бэлэстээх буоллаҕына оччоҕуна ол көлүөнэҥ тиллэн хайдан барар. Онон бу биһигини үлэни сөбүлүүргэ, үлэни таптыырга ииппиттэригэр биһиги төрүттэрбитигэр улахан уопсайынан махталлаахпыт чэйдэнник. Хөп, төрүттэргэ тустарынан эмиги биллибит. Онтон хас биирдии киһи ыал буолар, оҕо төрөтөр аналлаах. Онтон эһиги дьиэ кэргэн бэйэҕит эмиэ ыал буолбут историялаах буолуохтааххыт. Ону баһаалыста биһи көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэххит дуо? Дьэ, ити биир эмиэ ики ахтан аһанаан ааһар биир түгэн буолар. Биһиги киэн Бүлүү педучилищетыгар мин уону бүтэрэн кини армияттан кэлбит кэмнэрэ этэ. Онно үөрэххэ киирэммит, биир сыл үөрэнэн бараммыт, Бүлүү педучилищетыгар күрэхтэһии концерт тэрийэр идэлээхтэрэ. Ол иннинэ тон биһиги иһин бу ньурбаларбыт диэн билсэр этибит, ол гынан баран киһиэхэ дьылҕа хаан диэн булгуччу баар дии саныыбыт. Инньэ диэн сыаналыыбыт, бу айылҕаттан эйиэхэ ананан кэлэр киһи булгу баар эбит дии саныыбыт. Ол курдук биһи иһин бэйэ-бэйэбитин көрсөн сылдьыбыппыт эрээри, арай дьахтар күнүгэр ФО отделение диэн, физкультурное отделение, миэнэ школьное отделение. Олор кыттыһыммыт РДК-ҕа оонньуу тирдибит. Арай ол тиийбиппитигэр кини чүөчэ оруолун толоруохтаах, чүөчэлии таҥнан сылдьар. Мин буола чалырҕа ааҕыахтаахпын. Арай иккис этээскэттэн мин түһэниэбин, Дима буоллаҕына өрө тахсан иһэр. Уонна онно чэ чочумча 2 мүнүүтэ курдук быһыылаах хабыс-саҥа дьон көрсүбүт дьон курдук харах харахпытын көрсөн баран турдубут. Дьэ дьикти. Онтон ол киэһэ миигин Дима атаарбыта. Оттон мин нөҥүө күнүгэр миигин бииргэ үөрэммит кыргыттарым билэ оххубуттара уонна Хаҥаас диэтэ биир Нина диэн кыыс. Ону олоҕу өһүргэммэтим, ол иннинэ мин алдьархай өһүргэс буолааччыбын. Уонна бу киһиэхэ мин кэргэтин тахханым дии санаабытым. Онтон биһи биир сыл устата билсиһэн бараммыт үөрэх бүтэрэр сылбытыгар Бүлүү кумаҕыттан кумаҕар, Бүлүү остолобуойугар һыбаайбалаан ыал Яковлевтар дьиэ кэргэттэрэ диэн ааттанан тиийэн кэлбиппит. Оттон ити эмиэ түгэннэрдээх, ол туһунан бэйэтэ кэпсиэҕэ. Николай Дмитрий Николаевич, эн эмиэтин тугу эрэ биэтэрдээх буола дьаһаныбын. Оттон мин туох улахан эбиинэ тиэмиэттэн ол концерт биһини холботолообут дьоннор быһыылаах. Окун дьиҥинэн дьылҕа хаан диэн баар бөҕө буолла. Физкультурнай зала уонна Уонна зал залаҕа залга маханьаардаан кэлэн баран били хөрүүккү таарыйаттан кииртим. Балар була волейболлуу сылдьаллар этэ. Ону дьээбэлээммин хамыытын имэрийэн хаалабын диэппэр тарбахпын лап гыннара тардаалаан баран биир тарбахпын билгү тутан каастым. Ээ Онно буолла такайыамый бэйэм бэйэм буруйдаах буоллаҕым. Ол кыыс амыытын имэрийэһэйдэр. Онтон чэбэйи сылдьымалаан кэпсэтиэхпит диэм. Онтон ата хибээстэһэммит чэ ол биссэн мин хөбүлү көрдөҕүм дии. Онтон дьылҕа хаан холботолообута. Кини эрдэттэн ыал буолуохпут инниттэн биллэр этэ оҕоҕо сүрдээх сыһыаннааҕа. Холустуой да сырыттар ыалларын, учууталларын оҕотун көрүстэр эрэ кини иннигэр кэннигэр бүтүннүү көхсүгэр үктэрэн, иннигэр көтөхтөрөн оҕоҕо олох чугас сыһыаннааҕа оччоттон биллэрэ. Онон арааһа биһи элбэх оҕолоох буолуохпутун бэйэбит айылҕабыт эрдэттэн оттон анаабыт быһыылааҕа. Онон оттон бу оҕолор кэлэр түгэннэригэр биһиги ханнык даҕаны бэйэбит испитигэр ол былаан иҥин диэн уоҕа, конечно. Оттон һыбаайбабыт диэн хаамай күндү һыбаайбаннан төрөппүттэрбитигэр ханаммыта. Тоҕо диэтэххэ, студенческай һыбаайба оччолорго биэһэн хоккуобайы кыттыһан кини хаастаах киһи быһыытынан сберкнижкалаах этэ. Мин дьоммуттан хаччы тиийбэтэҕэ. Ол оннугар убайым Николай Федорович һыбаайбабар тиийбитэ. Оттон кини киниискэлээх буолан, икки һыбаайбаны студенческайы уонну хоккуобайы кыттыһан бараммыт. Һыбаайбалаан үрдээх баай һыбаайбаны тэрийбиппит. Онон отто биһиги һыбаайбабыт төрөппүттэрбитигэр эмиэ өйбүттэригэр-санааларыгар оҕордук олорон хаалбыт. Бэйэбит бииргэ үөрэммит табаарыстарбыт эмиэ ынырык үчүгэйдик саныыллар бу һыбаайбаларын бастакы һыбаайбабыт этэ. Оттон биһиги Бүлүү педучилищетыгар тиийдэхпитинэ бу һыбаайбабытын биһигини олохпутун саҕалаабыт акылааппыт түспүт сирин күндүтүк санаан былырыын 30 сылбытыгар тиийэммит учууталларбыт иннигэр отчуоттаан кэлбиппит. Сөп. Чахчы даҕаны ыал ымыыта оҕоҕо диэн норуокка мээнэҕэ эппэттэр. Эһиги төрөппүт уон оҕолоргут тустарынан, баһаалыста, билиһиннэриэххит дуо? Оттон ыал ымыыта оҕоҕо диэн торуобуна сөпкө этэллэр. Бу Дааса биһикки ыал буолан биэс оҕону төрөтөн баран Дааса арааһа чаманан тохтуохха дуу, хайдах дуу диэн сылдьыбытын хайа эмээхин кэбис айылҕаҕа анньынан оҥостумуох, онон айылҕа төһөнү биэрэр даҕаны оттон пока доруобайбыт тыылан иһиэххэ диэн тылбар киллэрэммин салгыы төрөөн ити уон оҕону туохтаата, төрөөн биэрдэ. Кини бастакы оҕотун төрүүрүгэр уопсайынан давлениелаах аҥын этэ уонна Бүөрэ куһаҕан диэннэр бу биир оҕоттон ордук төрөөбөккүн диэн быраастар этэннэр төрүү киирин икки ыйына балыыһаҕа сытан төрөөбүтэ. Бастакы буолбутун. Эмтэнэн кынан сохранениеҥ диэҥҥэ сытан. Онтон ол төрөөбүтүн кэннэ туохха балыыһаҕа ыарыы турда. Оҕолор өлбүттэрэ. Вот хас оҕол этэ? Ис ыарыыта эмискэ туран икки оҕо өлбүтэ. Мин уолбум буоллаҕына били икки киилэ 800 граммнаах уол төрөөбүтэ. Ону куччугуйа да эбэт. Аны туран ийэтэ буоллаҕына атын сиргэ сытар, оҕото атын сиргэ сытар. Ийэтэ буолла терапевка эмтэнэ сытар, оҕото буолла родилкаҕа сытар. Уонна ыйааһыны кыайан чаһыппат ыйааһыны улааттан хайаатын диэн төһө ыттылар этэй? Балтараа ыйдарын туолан баран тахсыбыттара. Онон бастакы уолбут ити Коляны улахан күүтүүлээх ото күндү киһибит. Кини билигин куоракка олорор, бэйэтэ үлэлээх хамнастаах, икки икки кыыстаах, дьиэлээх-уоттаах, сөптөөхтүк хааччыллан олорор киһи. Оттон салгыы ити Федор диэн уолбут эмиэ физмат оскуоланы бүтэрбитэ Үөһээ Бүлүү киэнин. Ити Үөһээ Бүлүү оскуолата физмат оскуолата биһиэхэ уопсайынан улахан үтүөлэрдээх, өҥөлөрдөөх оҕолорбутун чэ улахан оҕолорбутун кинилэри иитэлээн таһаартаабыт дьон диэххэ сөп. Онон биһиги Үөһээ Бүлүү гимназиятыгар улахан махталбыт улахан. Уопсайынан биһиэхэ ити кынаппытын кытаатыннаран биэрбиттэр. Икки суолбут буоллаҕына ити физмат оскуоланы бүтэрэн баран оттон Омскайга баран үөрэнэн иһэн ити буккуллуу буолан хаччы өҥүн кыайан көстүбэккэ кыммакка бу ЯГУга кэлэн хата киллэрэн көһөрөн биэрдилэр тутуу киэнигэр. Бэйэтин киэнэ буолан автодорожнайга үөрэнэ сылдьыбыта. Онно кэлэн ити тутуу киэнин эмиэ ЯГУну бүтэрбитэ. Билигин эмиэ бэйэтэ сөптөөх үлэлээх тутуутунан үлэлиһи дьэридэтинэн уонна эмиэ кэргэннээх кэргэнэ эмиэ үрдүк үөрэхтээх учуутал кыыс уол уоллара буолла быйыл оскуолаҕа киирдэ улаханнара уонна кыыстара аттан детсадка сылдьар итинник аны үс үс оҕобут Валя Апрель уонугар төрөөбүтэ. Ровно хаас кыыһа олох буоламмыт тото кыыс кэлиэ алдьархайын баҕарар этибит иккиэн даҕаны. Окуон хаамай улахан үөрбүт дьэсимин быһыылаады. Онно кимтэн бу ыалларбыт Хабырылла оҕонньор диэн баар. Ол оҕонньордоохо түлүппүөн баар этэ. Олорго звоннаабыттылар бу эйэ кыыс төрөөт Яковлевтарга кыыс төрөөбүт Ону таххан этиҥ диэн. Ону ол Таня киирэн эппитигэр дьэ туох да дьахайын үөрэн оттон биһиги кыната эрэ суох буоллахпыт. Онон ол кыыспыт билигин ЯГУга үлэлии сылдьар, аспирантураны бүтэрбитэ. Билигин Москваҕа туох стажировкаҕа сылдьар. Көмүскүөхтээх бэйэтэ физик-математик, физик идэлээх. Сөп. Аны төрдүс, төрдүс оҕобут ким Дима. Бу бэйэбитин акыммытыгар үлэлии сылдьар фабрика бээтигэр тонна үлэһитинэн киирдэ. Эмиэ ягуну бүтэртэ, геолог идэлээх. Үс оҕолоохтор, икки кыыс, биир уол. Дьиэтин курдук бэйэлэрэ олохторун булан улаатан эрэллэр. Бэйэс оҕобут ити Болуодьа армияттан буоһа турутаата кэлтэ, бэйэтэ ягуну бүтэрбитэ уонна туох армия баран аппыһырдаан кэллэ кыһыл устата. Онтон салгыы эмиэ ол идэтинэн үлэлиэн баҕарар быһыылаах. Хайдах үлэ көстөн иһэр, билигин пока инньэ Чэ итинник. Билигин салгыы бу Дарья Федоровна кэпсээтин. Биһиги сүүрбэ оҕолоохпут. Сүүрбэ диэтэхпитинэ чуолкай. Тоҕо диэтэххэ, биһиги уон бэйэ тугуй холобура оҕоҥ кэргэннэннэҕинэ Ол кэргэнэ эмиэ эн кыыһыҥ, уол кэргэннэннэҕинэ, кыыс кэргэннэннэҕинэ күтүөтүҥ уолуҥ буолар уонна сиэннэрбитинэн эбэммит ити этэрбит курдук 20 оҕолоохпут. Оттон ити миэхэ кэнники оҕолор Лена, Лена дьэ орто кыыс, үс кыыстаахпыт, сэттэ уоллаахпыт. Лена Үөһээ Бүлүүнэн Ньурба техлицейинэн үөрэнэн бэйэтин талаанын кыра сааһыттан биһиги бу оҕолорбут иитиллэн таххыыларыгар саамай олук буолбут киһи культура эйгэтигэр сыһыннаҕына, үтүөнү-кэрэни өйдүүр буоллаҕына ордук үчүгэй киһи буолан үүнэн тахсарын өйдөөммүт уонна биһи оскуолабыт иһинэн үлэлиир Дьөҥкүүдэ кыталыктара ансамбль тэриллэн биэрэн биһиги Кэтэҥинэ Николаевна салалтатынан оҕолорбут иитиллэллэригэр улахан оруолу оонньообута диибит. Тоҕо диэтэххэ бу оҕолор бары кэриэтэ ити ансаамбылга дьарыктанан улаатан тахсыбыттара уонна олохторугар улахан өйдөбүллэри хаалларбыттара. Оттон бу оҕолортон икки оҕо ити Дьөҥкүйдэ кыталыктар ансаамбылга кыттыбыттарын быһыытынан идэлэрин ыллылар. Ол курдук ити Володя культурологияны бүтэрэн сылдьар. Оттон Володя туһунан этэр буоллахха, кини тас дойдуларынан Чехословакиянан, Египетинэн сылдьыбыт. Москваҕа бу саха ырыатын-тойугун чабырҕаҕын кэпсээбит оҕоннон буолар. Оттон Лена ити убайын кэнниттэн эмиэ тилэх баттаһа кыра сылдьыаҕыттан ыллаан-туойан саха омук бары көрүҥнэрин, фольклорун баһылаабыт оҕоннон кини алтыс кылааска үөрэнэ сылдьан сыаналаммыта. Ол курдук 93 сыллаахха республика үрдүнэн бастакы ыытыллыбыт дьиэ кэргэттэр фестивалларыгар кыттан кини биһи дьиэ кэргэн аан бастакы дьоҥҥо-сэргэҕэ тахсыыбыт итинтэн саҕаламмыта. Оҕолор бэйэлэрэ баҕаран туран дьарыктанар буоланнар ордук ылыналлара. Онон Лена кэлин оскуоланы бүтэрэн бүтэриэр дылы ансаамбылыгар дьарыктанан, ыллаан-туойан ыһыахтарга сылдьан дьарыктаммыт дьарыгын ситэри олоҕор сыалын ситтэ диэбит биһиги. Ол курдук кини быйыл бу 2002 сылга Шепкин аатынан театральнай училищены кыһыл дипломунан бүтэрэн кэлэн, билигин Саха театрыгар артыысканнан үлэлээн эрэр. Бэйэтин айар үлэтин саҕалаата диэн үөрэбит-көтөбүт. Онтон кэнники Юрий диэн оҕобут маннааҕы оскуоланы ситиһиилээхтик бүтэрэн, эмиэ ас-үөл аныгы үйэ кэминигэр оҕустаран технолог диэн идэҕэ үөрэнэн төрдүс курска тиийдэ. Эмиэ ити ансаамбылга сылдьыбыта, бэйэтэ эмиэ өбүгэр оттон ыллыыр-туойар. Оттон ахсыс оҕобут хаамай күүтүүлээх кыракый кыыспыт Шурабыт былырыын медико-биологическай кылаас Ньурба первый нүөмэрдээх оскуолатын бүтэрэн баран билигин мединститут подготовкатын группатыгар үөрэнэ сылдьар. Оттон дьэ биһиги саамай бу кыдьан кыдьан эрэбит диибит, кыдьар кэммитигэр саамай үлэбит кыаллыбат, онтубут мантыбыт киһибит аҕыйаабыт бириэмэтигэр дьэ көмө ньыма буолар бу тохсус уонна онус оҕолорбут Гошалаах Артем. Артеммут быйыл Маар орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ, оттон Гошабыт тохсус кылаас үөрэнээччитэ. Биһиги ийэ аҕа иккиэн үлэбитигэр барбыт кэммитигэр. Сарсыардаттан тэбис-тэҥҥэ сылдьыһан, биһиги үлэбитин чэпчэтиһэр, хаһаайыстыбабытын көрсүһэр күүстээх үлэһиппит Артеммут буолар. Кини быйыл оттон дьэ оскуоланы бүтэрэ биир сыл хаалла, инньэ гынан үлэтэ-хамнаһа үөрэҕэр ордук сыалланыахтаах диэн саныыбыт. Ити кэнниттэн дьэ ол хаамай кырабыт. Егор бу тохсус кылааска үөрэнэр. Кини эмиэ оттон бэйэлэрэ хас биирдии оҕо бэйэтин идэтин таларыгар оттон биһиги дьиэ кэргэн иһин дьарыгыра сатыыбыт диэн саныыбыт. Ол курдук оттон бу Артем бэйэтэ билигин ханнык баҕарар техниканы самостоятельно дьаһайар үөрүйэхтээх. Итиннэ биһи аҕабыт оруола сүрдээх улахан. Ол курдук уолаттар бары кэриэтэ техникаҕа ити төрдүс оҕо Диматтан саҕалаан бары техниканнан техникаҕа сыһыаннаахтар. Кинилэр алдьаммыт техниканы оҥорорго, ону хаамтарарга, бэйэлэрин техникаларын харыстыырга, туһаҕа эрэ туттарга үөрүйэхтэргэ үөрэммит оҕолор буолаллар. Ыал олох төрдө диэн сөпкө этэллэр. Дарья Федоровна, Дмитрий Николаевич көлүөнэлэр сыһыаннарын ситимнээн, өбүгэлэрин үтүө үгэстэрин үөрэтэн, салҕаан, сорҕотун саҥардан, ааспыты уруккуну умнубакка, үтүөнү үчүгэйи оҕолорун иитиитигэр туһанар үйэттэр санааннан салайтараллар. Дарья Федоровна 32 сылын учууталлыыр. Дарья Федоровна уонна Дмитрий Николаевич бэйэ-бэйэлэрин оҕолоругар эрэ буолбакка, Нэһилиэк, улуус, республика оҕолоругар, ыччаттарыгар, эдэр ыччаттарыгар үтүө олохторунан холобур буолаллар. Дмитрий Николаевич эрэллээх табаарыс, үчүгэй физкультурник, бэйэтин идэтин чахчы баһылаабыт, ис дууһатыттан үлэтин сөбүлүүр учуутал буолан, элбэх оҕону спорду сөбүлүүргэ уһуйда, үөрэттэ. Яковлевтар дьиэ кэргэттэрэ республиканскай маҥнайгы дьиэ кэргэн 2000 сыллаахха ыытыллыбыт Бигэ ыал, дьоллоох оҕо саас диэн куонкурсугар кыттыбыттарыттан кынаттанан, элбэх сирдэргэ ыҥырыылаах ыалдьыт буоллулар. Дарья Федоровна кэпсииринэн, төрөппүттэрэ элбэх оҕону ииппит, үөрэппит кистэлэҥнэрин, бэйэтин көрүүлэрин, уопуттарын, бэйэлэрин оҕолорун эрэ иитиитигэр буолбакка, атын дьоҥҥо, ыалларга, чуолаан эдэр ыалларга тиэрдэр сыалтан, саас күн уһаан, халлаан сылыйдар эрэ, бэйэлэрин кэтэх массыыналарынан нэһилиэктэри кэрийэ сылдьан бэсиэдэлэри, көрсүһүүлэри тэрийэллэр. Яковлевтар дьиэ кэргэттэрэ традиция курдук оҕолоро оскуоланы бүтэрэр сылларыгар хас биирдии оҕо бэйэтин дьиэтээҕи выпускник диэн хаһыаты таһаарарын ситиһэллэр. Манна выпускник оҕо кыра эрдэҕиттэн улаатан оскуоланы бүтэриэр диэри олоҕун историятын киллэрэн отчуоттуур эбит. Оскуоланы бүтэрэн баралларыгар туспа анал фотоальбому оҥостон, үөрэххэ киирэллэригэр илдьэ баран дьоннорун-сэргэлэрин умнубат, ахтыбат курдук илдьэ сылдьар эбиттэр. Хаартысканы аһара сөбүлээн, харыстаан мунньаллар уонна тоҕоостоох кэмнэргэ түһэр эбиттэр. Баай ыал, баай нэһилиэк, баай нэһилиэк, баай улуус, баай улуус, баай дойду дииллэринии Яковлевтар чахчы баай ыал. Ыал баайа оҕоҕо диэн мээнэҕэ эппэттэр. Дьиэ кэргэн экономикатын бөҕөргөтүүгэ, ыаллар дохуоттаах буолууларыгар хас нэһилиэк ахсын улууска, республикаҕа холобур буолар ыаллардаах. Онон биһиги эмиэ оннук ыалларынан бу Яковлевтар дьиэ кэргэттэрин толору ааттыыбыт. Киһи доруобуйатыгар ас-үөл суолтатын Ким барыта өйдүүр, сахалыы тыйыс айылҕаларын тулуйууга саха төрүт астара улахан суолталааҕын үгүстүк суруйаллар. Оҕолор эмиэ төрөппүттэрин утумнаан бэйэлэрэ сүрдээх үлэһит, үлэни таптыыр дьон. Кыраларыттан хас биирдии оҕо анал үлэлээх буолара, ону санаттарбакка эрэ толорон кэбиһэллэрэ. Куоракка олорор, үөрэнэр оҕолоро сайын аайы төрөөбүт сирдэригэр мустан, бары үлэҕэ үөрэ-көтө көмөлөһөн, Этэргэ дылы, кыһыҥҥы хаастарын булунан бараллар. Кыраларыттан бэйэ-бэйэни убаастаһыы, аҕа уонна кырдьаҕас дьоҥҥо үтүө сыһыан ситимэр иитиллибит буолан, бары үтүктүспүт курдук аламаҕайдар, дьоҥҥо-сэргэҕэ элэккэйдэр. Ол курдук Яковлевтар дьиэ кэргэттэрэ төһө да элбэх оҕолоохторун иһин, кыаммат соҕотох кырдьаҕас аймахтарын эмиэ тулаайахсыппаттар, дьиэлэригэр куруук кырдьаҕас эдьиийдэрин, аймахтарын олордон көрөллөр-харайаллар. Саха төрүт үгэстэригэр төнүннэриигэ, төрүччүнү, ууһу билэн салгыы сайыннарыыга, хас биирдии ыал чөл буоларыгар генофонданы харыстааһыҥҥа бэйэлэрин сэмэй кылааттарын киллэрэр саха мындыр ыалын сахалыы тылынан уруйдуоҕуҥ, айхаллыаҕыҥ! Кэлэр көлүөнэ ыччаппыт, эдэр ыаллар, бэйэбит биир дойдулаахпыт. Үтүө холобурдарын көрөн, истэн, биһирээтиннэр, киэн тутуннуннар диэн кинилэр курдук бигэ тирэхтээх, ыал буолан сиргэ кэлбит аналы чиэстээхтик толорон олордуннар диэн санааттан бу биэриини хатылаатыбыт. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Ынахтарын хайдыра, ыраах сиритэлиллэн, түптэлэрин буруота, тиэргэнигэр унаарар, ампар дьиэтин айаҕар, алаадьыта кыргыйар, дөркөйдүр ньирэйэ, тэлгэһэ сүүрэлиир, сайылыгын хотуга, Тоҕусаха дьахтара, сайылыгын хотуна, сэмэй саха дьахтара. Уонча калыр оҕото оонньуур күлэр үлэлиир, ийэм нарын куолаһа оҕолорун ыгырдыыр, дьикти кэрэ оһуота ыаҕайата биэрэктиир, дьэрэкэннэх мандарда тирэҥсэтэ килбэҥниир, сайылыгын хотуна тоҕусаха дьахтара, сайылыгын хотуна сэмэй саха дьахтара. Ынахтарын хайдыра, ыраах сиритэлииллэр, түптэлэрин буруота, тиэргэнигэр унаарар, ампар дьиэтин айар, алаадьыта дыргыйар, төрөлкөйдүр ньирэйэ, тэлгэһэ сүүрэлиир.